ngaki obere ga okore mirimo gose na serikali gose mirimo ari kirase ekmeka gose biasara bya ibere ndinse asengencho yo gutairoberia kuria ngikeri ora kwanire iguru yo kwerobere gose kwe kuroberia chibe kubanga chibese chiao na gochi beka irio wekonya samatukari busio mbia mono sana ekaro tugukwana iguru ya budgeting iyo ero kuroberi chibese chiao marange abante baukaga nga ekaro go budget goikotware chibesa chinyinge lakini kamaene nkeri na tajira smotware chibesa chinyinge omaye kubanga chibesa chiao kero muntu nabwate chibesa kudingana buna ichiro bwate nande bado nabe konyarekana uchibange buna chingani ekero kubanga egente gitangani goikotware plan goikotware plan yo goteba mbwate totebe 10,000 ngakinda abange chibesi chichinkonye kudingana n'ubugima bwane no gwenete gutwara igari se plan yao ningwenete maybe wakana school fees ingore ndagera ngakane inyomba konya komenyete inyomba kompoete nande ningwenete gutwara chibesa maybe chamariogo bono goikorosie plan no nyenda kero kogenda totebe supermarket maranga okorora umuntu agosoa supermarket watara kere shelf wachora kere gento because you tabwate plan lakini kero wate plan evali no maitena imbwate chibasa chinganaiga na ndege ntonte itukogora neke kyagara ebagoteba ise amasomo ya chibesa yani amahitaji ara mange kubwa chibesa ngakinda njanya goika ase chibesa kire chinyinge kubwa mahitaji bono nakibago baguchiroka nga money is scarce bono ubone tuguchibanga orosie plan yao lakini ase plan eri yao naro inyora nga goikobe kichibesa ukogacha chibesa nire ngo bone tukogacha so ekero chinga kichobo konguchi gocha no bwate pesa nonye nkeo gachete eragokonye igobone go plani nekento kiamana sana kire number 1 asekaro tugukwana igure ya budgeting usoko ba emeroberi chibesa chao ngigo chigia korekane kero konyora nabo konyora umuntu we budget no kuya kuri gose kuroberi chibesa no gutumika kero kire nabo konyora umuntu ako an chibesa chire chinge gose konyora chibesa chire chinge ekere korengani wa na matumizi yari aye agutumika akonyo umuntu gose nigasi agokora chibesa wakani nigo chire chinge nabwate school fees ya wakana nabwate mahitaji ande gose ne rent ya bwente wakana enaki umuntu abwente kwiroberi kere ekonye akwenyora stinga kibune chiga ama ene nari na kwanza ingakibuneye iga corona ya chicha ebinte binge sana biasarika abantu mbare chigasi chikaera amapata akagenda nse ebiashara bidense bono ese ekerenga kiye ikire uwenete gokei amahitaji yao nabo gupunguza chi amatumizi yao so ati aisane chibesa chiri obwate nande nabe konyarekana na nchigo isana chonsi nande bono yekeranga goika maybe origi alone egokonye gwakana ebinto binde bono goikobo mwanga nivo manyanga bono bugima bwane bwa chenchiri amapata na chirense mbinto kibiri oroche orapunguze so that chiri obwate chisane egento togo sistiza nkerina tagotumia wetania mapatao yani ase okobwa kwao tema omenye kuningana na mapatao terorekana buna Evelyn omusani o igakori totebe 20,000 amenyete enyomba ya 16,000 agubono bongaini mpoyo na yorore ngaki konye musani ono menyete nyomba mneri na inchitigange ndoro nchiko na yorige ya 16 bono rochenga enyomba ya irire chibesange chao chons wikaragu planning yao erache ebenkongu sana even tokonyara kogacha saving kyagara ngo kwanira tori igore ya
ngakira nyarekane neba kubwata chibesa chinke onyare kugacha gento geke besa nkera gokonye asinga kiyobokong igo bono tema okay ama tumizi na ndo menye kulingana ne chibesa chao konye chabire chinke ke yayo bugima bwao so that bobe within your means. Ango ikiria nyarikana kwa nyoro muntu nabo obwate budget yao wirobireti na kigo sonengo nyoro usengo akanu chibesa chire 20,000 ni maite nyumba ngo akana ere use 5,000 ama tumizi gose shopping okora nyumba nigere 5,000 yaikera kwa nyora mbwe budget yo maite na ki chibesa chingo chinde gose funge echinde nyore na tumikira se amahitaji ya buna nerobireti yaikera gati kwa nyora gose gento kende yaso ire migose no bokongo bwatukire ase amate kwa nyora gose kwa obokonyi bwa umbuga ni iriaroro na kiego chiyanyarikana chibesa chiri chiao we budget na korengana ne omuchandori obere kugotoka na kwibwente we gochitumeka se obokonyi obu Evelyn akemane kerina into etamenyete na abantu naende ntobwata bairi ntobwata basani society yeito nebwata abantu bakanitio gokonya goito bono nandi togende gari se twakwanete igoro yo ku budget ese egwenerete karo kwarosie budget yao na yerosie budget gari kiro motienyi oro settinga echiga nichi ogokonya ikiagera buna gwakwanire igo na bakonyora maybe amatanga beire maybe omwana bo moiri otaragende skuru nande konye konyarekana ngano no nyare gokonya goikoro osie gento gekurukunga gokonye community rosie budget still goikoro osie budget otebenga kero motienyi mbegete chibesa fulani chiobokonye so that ekaro kiabeire igari no kwenda kwa rusi se budget whatever budget yane nindo seti yogokonya na nde kwa bwati konya ko vegete na mbegete asomotienyo maybe nechiri fuibere mbegete chogokonya muchando nde bwensi ochire goiko obwati kulingana ne plan yao buna yabegire ekiagara to chagoteba nga kerengaki konye tobwate budget esomo erio yo konyoranga egokoretera obokongu kiagara te konyarikana nga kerengaki ayengo konyore lakini tora meet amahitaji yao igo bono banga beka kero mutinyo tebe na bekire chibesa ichiga asengenche yobokonyi igo bono nere byakero mundako akwerubere bunanye chibesa osenche rent ya matumizi ya nyumba nere byakero ubeka chibesa chiaye kando ijo chigo chigokonya se obokonyi bonde eka ngo ikirere yanyorekana buna omuntu okorubwatikana na mahitaji yari gusine chibesa chiri kwabere gukurubirira gutumika sobokonyi bwa mahitaji yao ayekero umuntu kwanyorire amatumizi yabwate abeira amange kubwa budget eriaye yekero umuntu kwanyora abangi basabire chiloni twarora abantu abangi bakubwati wasinge cyo gusaba chiloni abaikirase bagusinywa wakana nka kiki umuntu abwente gusaba loan na indenchira ki abwente gusaba chiloni echi okay ekamaena gusaba loan negentekia ekiagara totebe konya kore ese business nande noro chenge biashara biao mbira nyore faida aso kuimokie loan ogwane to kuisaransa okore bwake sabu ebagoteba ase finance buna ogwane to kuimokie loan etari gwetani enusu echi assets chao bwate bono isaransa obeki assets chao chonse amotebe nimbwate maybe building nimbwate gari nimbwate cash of this much bono goikoteme konyarikana takoira more than 50% of the loan nande gento kende ebuna kwa bodi where ese obokongu bogo chabwa banka na karota maitinga euro ye loan kono ekiagara chiloni chinde okanyoranga chi interest rate ichibagwakana chire igoro ekiagara maybe kuye noni engabuna
yani arrangement yo muntu abwati chibesa chae agokoa bona nabagokoa ase ekwerende ogwakana ase edi chibesa cha igoro lakini akaro manyete nga eloni nga yoreire ebwate interest chingia nkwamba kora ne karore toteba se sako toteba basubati baramo group arafu bari chi members barosirie sako yabo okonyora nga eko baraisi nande buya kuye loan korugari kubwa guchikoimokie loan koruase maybe benki okonyora interest iri igoro na indekaro kuyini loan yao tako mente loan yenda se loan tema wakane loan yeiga ekero wakodire nando mai commenta eyende eme chande gocha yaba ne loan kwanyora muna wateba nga omuntu chire ko uru ebintu byaye nekaro okuye loan nande kuye yende nande kwamenta nande bono egintu gekoba bobe sad ekaro kuimukie noni kwagenda watumia ase italikoreta faida teri koreta besa chinde chiko konya wakane loan maybe kuimukie loan kwagenda kwagure gari ogutarira lakini bono gari eye teri koreta besa chirago konya chikwakanelo loan yede bono mbuya kuimukie loan gokorere gintu keri ekero gokore biashara ebikera rituko nabo ekoreta chibesa chikogokonya gwakana loan nande make sure wakode wakane loan before boye yende era toka naso muntu gokoro bonchorere bwaye nabwente kuimoki totebe nintaite gochaka usini biashara usini biebucheri gose konya chianga nimbwente gochia kuimoki loan inche gochakire biashara ebi osembwente kori yenchirende yoko kore biashara ekero biasukire manya kuimoki loan yoko genderie biashara bono nabo ogupima ebiashara bindembire karo kuimokinie loan bikogenda bwango nabo kuimokie loan nande fosho chake biashara ebyo birete chibesa bwango oirani lakini ebinde bikoira chingaki before abantu bakomanye bagwanche bachaka kugura ebintu byao no chagetine loan neko kanyete bwakane bona nabo ogweneta go konyora chibesa chinde cyo gochakira so that ebe loan yakaro kwarete yani igo commenta ekiagara bono bwenyore kuyini loan alafu koigoire biashara alafu torikoni totebe biashara mbiri gokina bono nabo konyora nande gwasiekire nande maybe ebengi yachire ya gosiekire biashara byao igo bono nogwonete kokora egintora kore buna ko check fact checking check kwanza naki egiasa dekengo chaka I'm sure abantu bande bakorire ngaki encherengi yayo kokekora nereri igonko ye loan 100% sometimes mbuya ko okwana nabasani bao ekiagara abasani bao nabo gusaba iri bao nabo bago kwa chibesa uchakire biashara before tarachi kuye loan nande maybe babe mo bakwa ichinsa chingaki choko ba stable se biashara before bairaneri lakini ebengi omanyete barabu babwate chingaki chitariko wiko bakane nando takanete interest ya komenta bono ubonete goisaranza bwake otebe ngochakande biashara ebiga ngainda nyore chibesa koru nkonyora koru se family koru se bank gose koru ase esako very important because ota isaranseti orengereri okonyora ngwaso ire se chilon so much lakini biashara byao mbiri go generate nasa abantu bali gose bali bakurika abantu biashara buna private chi company chi abantu nyene okonyora abantu mbarororo nere biyekera umuntu akuchi uimokia loan eliwakana abakori mirimo baye nabo konyora chinga kichinyinge buna chige karo corona yachire biashara biasaregete
incomes cha sirire na ndebono kwanyora nga yeikeira so guchikoye loan gochagwaka n'abakori gasbao teribuya lakini bono esingencho ya yobokongu bwe economy ya sarikire bono nabokonyora nga yeikeire gagu lakini bono ekigweneta koba short term asenga kienke tebanga kirenga kiayo kuye no ni gochagwaka n'abakori igasi wente konye koi wente koba short term lakini nande bangana ki ora change maybe biashara ebi gose okay employees bao erindo ogendrere korosi kibesa biashara ebi nabi wente korosi kibesa kiri okubakana lakini tali kuye loan kubakana because they make sense gotogotikana no gosaba loan abantu gosaba bari chilon na inde ngosaba bari bantu gosaba sense mo yo gosaba chilon bakonyora gose no bwate biashara byao ogokora mwibange to maite na kibiashara byane nigo bikoreta interest ngana iga gose kibashiri chikonyora chi faida nigo chingana iga ni bwente gochikorera iga kwanyora gose no mwiri gose mwamate gose muntu ndo chire uganetio bokonyi kurwasure naki ego chine ki umuntu ngakikie chi umuntu abwente gwako korwa elon gose go kabesi umuntu chibesa na indenchira kya bwente kumukabesi bono ase kamene ekero totebe gwachira sende aino musanione wante biri nimbate idea yiga ye biashara nande nonkonye chibesa bono nabe konyarekana ebe boigo lakini atari neroro nabera nyarekane tongirane chibesa icho nande ntobwatia contract nae igo nabo chibesa chichane chigusira ekiagara ntobwati ase torikeranete nande bona karo torikeranete nande chibesa chigusari obosani sana Evelyn yes in fact bagoteba konye gotete mo kosana no musanio mo chibesa na maena bono uwanete koba careful nando manyanga chibesa chiga ngokobesi nabera nyara kaneti nchirana bone karago kobesi naboko digereri umuntu yogo kobesi nare I think erabe on trust no mwamine tinga na irani nande goiko umanye nabera nyare kaneta irani nande nabera nyare kane o chibesi chisire so be willing to give chiriore winning na chisira bakongumbo iyo ekiagera eyine ekorokunga gentleman's agreement erimoko iwana tu nande bono nabeko nyarekana nga maskani tabororo oria ange koirani maybe atwara obokongu asinyu koirani bono karuchiri oroche nga na chisira nchi koreta bokongu obonene kiagera bono teri regulated there is no authority go chakokotebi lazima bwakane maybe nabogo kana tanget chibesa so chi challenge ne chinyinge ekaro mogo kobesa na ati maybe family level or say friends bona nabakonyora ngo muiri ocho gosaba chibesa bwanga koirani uika bona kaba open yumanyanga ekaro na rure tigandu chibesa chirije karo chiasirire it is okay igo bantu tebe gose buna inchengo korandi gose ne biasara mu muro minto chire daga ne timo kabesi chibesa echi achi gutumeka gose nere na sogo korire biasara nere biekero ngo mwachi besa echi gose ekero gose ekero na mwire chibesa echi ga ninje kumusaba gose ngo mwaki manyete buna tindi gochi kumusaba besa echi okay naboko mwa konya ko bwate nande naboko okororanga kimo muro mino na irani lakini naro manya banene ngaki nabara beta irani igo deal with both possibilities ngana nabako irani usta irani igo moechiri oroche na ta irani te koba ngencho
igo chibesa chiekero ko monto wikurigereri naki amatumizi yaware naki chirio budget ti naki obwente gutumika sa matumizi yawo ase chirio gachete chiri na chitwate base chiri chiobokonyi na chibwente kuruswa omonto buna makabesa okay mwancho muri no gendrete ko igubono nigo amangana manke agochianyorekana ase Obotumeki Bw'Echibesa ekero ogumonto agosaba makabesa gose akwo monto ri kabesa egento anene kiaberege korekana yakoreto muchando ase abantu abange nabokire irero gwetana gose koirera mangana mange agokorekana abantu abange nigo bakonyora chinga kingongu cyo gutumeka chibesa cyabo ekero gose akonyora umuntu agwate gose ne biasara biyaye gose ali kiremeremo ase chi company aho usaba koreri bwe serikali yikera kwanyora umuntu buniga ikire chinga kichamuntu obereka guchandika ase ngencho yo gutairo bere buya ase Obotumeki Bw'Echibesa ngoto ndete okwarire gore Obotumeki obogachi na boigo obo nakyo umuntu agwente kwero bere ase Obotumeki Bw'Echibesa wikira igo mwancho muri yete otrenda ase Obotumeki mokeigo ekero torairane ntogendere ko kumanyia manke igoro yoko gacha chibesa chiga ase Obotumeki bw'amatukari busyo. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igurete mirango yaye guciye sebari batagite kwegera obubweni bw'ogutumika imetegeke gusi aburukigwa bari babwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongolia kabire gosoba krisime asenamba enotibire isate enoti sano na ibire naboko barikira yuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorendera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bw'ogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Kubwatikana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yebinto by'ogutumika istima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower asirigurianse nasobwamo
nigo tubwate chitayabuna colored lead light, ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches, neji socket chechingencho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosi otoa kirisimi asenamba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gosi enoti sano na inye noti isano nemo isano neisato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Nche Samarieta Koruku William Monsongo Mbaka inche running mate ya Chris Obure se pati ya Jubilee se ito ere nyakoe itutu chache South na atualire experience egetambi kwa sababu na etania ni ministry ya wao si chirichi nene na akolire singa muna office of the president OP na atene iro no manene of finance na akolire ministry of health na akolire treasury na akolire ministry of housing, ministry of labor kenge karogo chibara na akolire ga assistant ministry kianda echintenerete muna head of finance at the level of senior deputy director of budget. Sigo muna nchendoche nimbwate experience yo kumanage Chibesa. Sigo tindo chigo seni ntuale challenge ekero mugava narange portfolio ende yonsi kwa sababu chi ministry echi naraniri budget yabo enyinge chire over 120 billion shillings. Sigo nimbwate experience yake. Nchege nte kanene naali nkota ebya bagusi muna eserikali ebono egocha gochaka. Ene serikali ebwata abantu batwalete experience na track record yabo. Yonkubasaba abantu bamintu bagusi munga kiri chikura chitariki kianda mutinyo gocha ile mbe gavana ya Kabira County ya Kisii. Oino bure Kisii County. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Chumurigere na inde mbia manekera gendrete gutubwati asomuro birio bweri soreito ekera bono togendrete gukwanira igoro ya mangana yo Obotumeki Bw'Echibesa na kiyo montabwe nete gutumeka Chibesa chae na kweroberia eriyo gochia gotanga ogochandika se amatukari bosio ndendrete gukwanira mange na chinga kiechigani onge ni gontagete kumwariga na ndo mogeni eriyo tobeto gukwanira mange igoro oyo kogacha Chibesa ngakikiyo montabwe nte kogacha Chibesa na kiabwente kogacha Chibesa na inde ngakikiechiga agosenga yigali abwente kogacha Chibesa makonki ali achiatoka aso kogacha Chibesa segete gosena sevengi gosengai egatia yanda mange omogene itubweri tukoria rero ni ngontete kumwariga nende eri agendere gusanga nento mange igoro ya mangana yo Obotumeki Bw'Echibesa. Karibu sana omogene nende mpya mono ekaroto gukwana igoro yoko gacha Chibesa egente ketanga ninkeringa abantu abange bagukanga
goikotwara chibesa chinyinge omanye kogacha chibesa chao na inde marange abante bagokaganga ekero totebe ogokora egasi okoye guchibesa maybe omushahara gose biashara biao ekero okonyora chibesa chinyinge igore omotenenku lakini kamaene nkerina otenenka goikebe nanko gachore chibesa chao na inde ekero togoteba igoro yokogacha chibesa chao tari lazima chibe chinyinge marange abasani nabo bagontebi ng'aki oratatebi togachi chibesa ekero chiri tobwate nchisaini ase amahitaji ito lakini kamaene nkeringa tari chibesa the amount lakini ne okogani kwao nobwate okogani gokogacha chibesa chao naende naseki erabe egenteki yakogacha chibesa chao marange nabo konyora asenange okogacha chibesa chao nabo otebe squeeze nabo kogacha chibesa chao nonyera ase esimi nabo muna wateba nabo konyora abande bakogacha ase abasani babo ase family yabo nande ekero kogacha chibesa chao toirane magegadi ekero twakwanete igoro yo okobanga budgeting twatebete ng'ekero korosie budget negwenete kwa beka ne chibesa chiri ogosave kwa chibeka ase plan eri wateba mutinyo yiga ntayete kogachinga naiga nainde ogosave nkori raisi goika obe kobwate discipline goikotware discipline otebe goika nteme ngache chibesa chinganige kiagara tari raisi ebinto nebinge bigocha nonya na se TV okorore gento giachire otagete kogora lakini bono kero tabwatia plan nabe konyarekana nga kwagotire kere gento tobwati besa chindi chatigeire ogo save so goikotware a plan nero ya saving nande karo kogacha goiko otebe chibesa fulani na chomba ngete kogacha naende nkai kogacha nabo kogacha sesimi nabo kogacha a saving yao nande squeeze bengi bono technology ya chire nabo ikonyarekana watumi simi yao kwagacha chibesa chao nonyene korwa sore tari erasma ogende sebengi itarasieku nabo kwamanga nanyore chibesa chiga watumie simu yao wachigacha ase benki yao ibakoroka mobile banking exactly bono naende goika okore bokero motinyo neba 100 shillings tebanga konye korosi 100 shillings dituko ningache shilingi 10 10 shillings aso mwaka ichini chibesa irenga tobwa eso mwaka obwate 12 months 12 months ama tuko 365 bono tutebe kwagachire shilingi 10 chioka igo bono ekero omwaka okoera nabo konyora nobwate chiri fuisato miasta na 50 noro shilingi 10 noro lakini 10 shillings ekero gotebi omonto nga shilingi 10 gakio gache bono lakini bono obe consistent ayo gachete shilingi 10 chioka nabo konyora obwate 3000 miasta na ekero na 50 ekero omwaka oedire bono ntebi shilingi 10 nabo toratebe nga nechinke lakini kuningana nga nkayore asobogima bwao nabo chiko rosi tofauti enene nande discipline eri gokwanga na gachire ase maybe obokongu ndanyore mutu nimbwate nenchebesa erankonye bono shilingi 10 na chitumie kiagera abande bagoteba nga timbwati besa chokogacha bono kogacha goika obe yani kore very intentional yani
goiko bange na ndo take nga goikangache chibesa kiwango fulani na ndo kerosedie plan kogacha so inchengo tabanga onde taiyo na bera era bera rotoro setimia mambi gokoros 200 na bana 50 Lucia enonya 5 ogache goika period over time wakonyoranga chibesa chiga chabeire chiragokonya nande bon tote na boko gacha nande na boko gacha nonye na sako nande konyorore like chinga kichinde nkoregerinde abasubati chi women group na bakonyora baro sidie byombe byabo bare registered be bangete bako kera rituko bako gacha chibesa fulani guchiororo ne yune rongo konyere ikiagera nabongo kwinyori nakotebi abanini rero torareta besa chao chirituko chikyombe bono nonye ne byombe ngokonyabire ase uko gacha chibesa nande karo kwagachire nabo chigokonya sana ase chinga kichobo kongo igo bono onde tayora tebera nganchitimbwati kende ngogacha maybe atebe ngatinta gitiko gacha nande teri kobwati ngani chibesa nirenga goiko twade hamu yoko gacha nande goiko twade plan nando twade motivation nga nintagete kogacha so that ese chinga kichia moto imbeke ngwe konya ngakike chigo monta bwente go watere nachi semone chinyingo monta bwente go gacha chibesa chia ento bwate chibengi ento bwate chisimi marange twarore nabanta bange nigo ba konyora muntu usengo gachare chibesa asebengi yaika kwanyora uchakire kwe murunganya singe chona byo guseta tebene weekend yere no maite na ekero monta uchukuru chibesa bengi kwanyora gusene chibengi echisiekire na muntu nagane tie chibesa chinyinge echiata ite gutumeka kwanyora buna ebengi nigesiekire ambu yaki ki umuntu abwente gose na ki umuntu abwente go kweroberia aso go save chibesa se ebenki gose simi gosa ase sako iga bono ase simi ere bwango lakini bono nebwate chibesa eke wango oranya korusia ase simi lakini tatebe chibesa chao kwaga chiri chinyinge ogwene tokogenda ase ebenki ebenki babwate gento bakorokanga know your customer batete komanyanga kayoko ira chibesa icho ngaki wachinyorete bono guika bwe bange oge enyare kano tokase ebenki asichinga kichiri bagokora egasi lakini kwanya ni chibesa chinde chinke nabo gutumia sesimi nabo gutumia nabo kurusi kurwase mpesa nabeko gokonya lakini bono asi chibechi amount chiri chinyinge wiko plani na ndobe kobwatiriri chiko lya Kenya likoteba wiko erese ngai kwanyori chibesa ichi koru bono no kwebanga twarore ase chisime chizo gutumeka ko saba chibesa buna bono ase tokerana samangana yo kabesa chibesa gose chi app gose bitengo mbiro byachire aho gati yabo tala ibinde binge abo kokonyora bakwena na chiloni ase abana inchi gose chi app ichinyinga kokonyora bakwena na chiloni ngakike chumuntu abwente gusabe loan kurwase app yiga na ndingikeriaga neri marange ngotaka korengereri na ekero okonyora omuntu atete kwa chibesa bwango na remember ntokwana nga chibesa chiri chinke chiri scarce lakini ekero okonyora omuntu ore utagete kwa chibesa bwango ogwenete kubeka wiko suspect like wikorengereri ngaki igo ngakira nyarikane besa nchiri available lakini yara tete konga bwango okonyora nga interest rate chiri igoro batete gokwa kwanyora go ugwakana chibesa chinyinge sana ekero koiranie no niega bono nakyo konyorera babwate omuki bwo kwa chibesa chiri bwango ikiagara bamaite ikibago chakonyora kurwa suri chiri chinyinge bono nche isogota bika maene chi app nchiri chinde chitari buya ko chibesa kuru
aso konyora nga maybe gwachire kuichi chibese chikuru ese chi app echiga neba ngambi yogenda bui chibese chikuru ase benki ikiagara konyora bade benki nere afadhali nande abantu abayigo konyora na ekero bagocha kui chibese chiabo ekoba akongu sana nainde nabo bakogochanda ase ebirengererio kiagara na chisimi bakogwakera tobwati amani torigo twaro batoereru na mara mange twarura abantu abange kero konyora babekire chibese chibaga chiriga gusina ase chibengi ase chisimi nabo muntu konyora kogaja chibese igachi abachinyinge lakini kero yaikeira se obutumeki bw'echibese chiga kwanyora umuntu nigo atamanyeti na kyago chitumeka na kyo umuntu abwende gutumeka chibese chi ase biri kwarore gusa umuntu ngwa kanwa umusara usino yo 20000 oberega guse 5000 kero mutienyi yaikeire guse no mutienyi yo December chibese oberega guse chinyinge ekera rusiri chibese chiga na kyabwende guchitumeka. Okay, ekero umayete ese etogoteba nga utara invest ko invest no ukogacha erindo nyore efaida ekero utegete ko invest goiko ogache bona kero kwagachire naro impuya tenyare kana ngayo gachiti chibese cya saving nande mbari go kwa nonye ni interest ende yonse ekaro gwachi se tiga saving ebabuna egwachi bekamo erindo chirusi ororo ogende uchibeka ase chiko rete faida nanda ase nange abantu barayire chibese cyabo erinde banyaya kanyore faida nabo kanyora nga wa save chibese chwateba ntobwate chi company chikorukunga old mucho egento geko base old mucho nkeringa ebakanyora abantu abange bakiramo evadini natagete ninche nintayite kogachi chibese cyane bono bakore egento gyo pool bachibekamo chinyinge bachimoki baira ase stock market bagora chisha ororo maybe baimoki bagacha chinyomba yani chinchira chokorete faida bono nabo muntu akoigora account na old mucho nonye toteba ase buna Britam nabo koire chibese cha ororo buna boniga bakoru interest ya kianda 9% koire ororo kwagacha nandere raisi nabo goteba ntete kogacha na inu ase metinyi 3 after metinyi 3 yerire ntete chibese cyane lakini ebenga asenga kiye metinyi 3 watwari robokong bado nabo kogenda utebe na nyori robokong inga chibese cyane nande bakwa within 48 hours bakwira ni chibese cyao ni interest iri kwanyorire ese amatukari kwagakire na barabo bono kubwanayo serikali ya Kenya nero nebwate Central Bank nande ntobwate Central Bank igaiga gusi konya kobwate chibese cyao wa save kwa bekiramo and onyore chekire 100,000 totebe nabo kwimuka chibese chiri ogende uigore account na Central Bank account ikurukunga CDS account ekaro ko igwire account ye na Central Bank naboko okoye serikali chibe kiagara Central Bank ne ye serikali kwa Central Bank chibese chao ba korere biashara o ba korera use government functions ba koira neri ne interest yao igo naboko igore account yao na CBK Central Bank kwa gacha chibese cha ororo kwanyora efaida kubwago chitiga chirebo sa 5000 chitarigo ko grow omanyete into abagusi twa narire usimeke bituma we grow maize lakini bona na intunto wena ta go change so tabenga okay inko grow to the maize but we also want to start growing money nga kitogo kini chibesa cheito tari rasima chibe chinyinge lakini chibesa tiga chibe ase chigo koretara mapato na abana make kobwe karo chiko baigo ekaro chirigo egento nkerigo kodoku inflation inflation ne karo kare karo twarenge kugora totebe egento buno mugati
maybe omogati onkogoro 10 bob lakini rero omogati okogoro 60 bono okonyora over time chi ebesa eri eshilingi eri chinguru chiaye chiakeire bono ekero gochite chibesa chiao ase ebenki chitari gokina bone value yayo okonyora nero yachire nse igo mbuya ekero gwasavedi banga naro naki ngokora insuki chibesa echi koruga iga mbeka ase nkogacha nandi chianga amapato cyako ifaida na kirona kiora kwaniri gori Obotumeki Bw'Echibesa kero konyora guse nase amate gustotebe no mugaka bwe amate yo ndigaringe guse gukora imirimo ya serikali na bono use nontari emirimo yakora nabwate enchirarenge kugacha chibesa chiaye na kwanyora buna yeikeira ase guse otimokire guso sirire bwima bwaye kwanyora buna ebinto biri byaye mbwente kwenda no uchigose ase mumuro mwabo gusasa umwana oye gusumunginoye naki ebi Obotumeki obubo cyabwa se amate marange totebe asamangana yu enkamna didi toko esege songo taratebe akoro ku inheritance inheritance okonyore bwate michande mengi nande kwanyora nga marange konyeno omugako sirira somochi kwanyora abairi batagete gocha baire ebinto biri korwase ese omochi nande marange nabakonyora konyeno musubati nero tigara nabaguchandika bono enchirengia neringa ekero abantu muri moyo banga chibesa cheino bune family and kaumo ngino chinguru nere enyarekane yani achangie ase Obotumeki Bw'Echibesa marange chinka chinyingi chigo chandika sana karo mugaka rurororo nande na rurenge otenenete chibesa so mochi kwanyoro mungina tamanyeti ngakingo karabono mugaka taiyo tamanyeti nonye amasakarana kiari kire bono nchembu yankorora nga nonye kuri nyumba tigato somani igoro y'echibesa igoro ya property totebani nga ikena kikebone takoba mungino wamanye chi property chiao chibesa chiao bwate kiagera totebe nonye no mungina nere atebyo mugako chibesa bwate chi property kiagera marange binte bigosira kiagera bantu mbamanyetinga asenge ncho chinga kichiato bwatira sense mo indeni go ntaito kwandira igoro yoko na chago seyo ko gacha chibesa so Obotumeki Bw'Echikadi au ne kadi ene chaifu kadi chikadi chirishira bakonya se obwenge mono akagara chinsani go chiato nyorire okay mbia mono chi ekadi muna NHIF eri yoko cover oborwaire oborwaire marango kanyona vanini nabo bokogera obutaka bwamentekana nabo konyora abantu baoni umugondo kiagera omuntu orwarire lakini NHIF ne bwate kadi ogwakana 500 kiro motinyo nande yako konya konyora matibabu nande yakonya obogima kiagera marange maybe tebesa nchiyo bono whatever tigabe igo kiagera besa nchiyo tokomuira nyagitari igombia gutwara kadi eri nande kadi yiga evanini asibari bara abagotu nabe konya eserikali ne nkwanchere kubakanira 500 echo igo bono maybe no kwenda se chief yago konya naki ngakinderi ke na NHIF watware medical cover tenyare teikanga bono guika oni umugondo omanya koyo korwadi omurwairo nande ekadi ende ne abango korore gas kustori gokora banga igore ya retirement yao pension Obotumeki Bw'Emirimo yao Obotumeki Bw'Emirimo yao nabora tebe ngakanya ne biashara gokora nabo goikorose gusurware twara chibesa chiriyo cyo gutumia sobogotu nande chigache ase chikonya gukina erinde karo kwa rure mirimo teba nando guchikuchandika kiagera maranga konyora abantu bagokora bakorwe emirimo bagenda barwara basira igo bono mbuya kubanga chibesa nkenke neba shilingi 20 neba totebe gwakorire gasi 40 years twara egento kerago konye
kere kando na keri maybe konye korikire okoye guna ne employer yao na boku ebanga ebyo komanyene utware pension kuruko NSSF na boku igore account kwa gacha chibesa chao cha pension yebo yamona sana mwanchi umugere bano nakwegurira itukuria rero nigo twabere to kwandira iguru ya mangana ye chibesa twabere to kwandira mangana mange na kyo monta kwente kweroberia ase chibesa chiria konyora neba negentegeke gomna kwegure omogeni Dr. Asenath Maobe nigabere kagote na nerebuya ekero muntu okugacha chibesa chiao neba nkiriege kobwate erio chego echichego konya ase amatukare bosio ono muchando bere gokorokana mono asabanta bange gakogaraniga abantu bakonyora chibesa korendeti bamanyeti na kibabwente kweroberia Obotumeki Bw'Echibesa echo mwanchi murigeria sengencho yebiro chinga kichinde nende ntomwariga no mugeneito ero togendere gukwanira amange igoro yo buya Bw'Echibesa ubi Bw'Echibesa na boigo obogachi na boigo Obotumeki Bw'Echibesa mbe mona so chora ko bana ntwe ko meria sumurobere obweri sarito nyoro mno no murobere ko gochakira ritkoria Jumatatu gwikaritkoria Ijuma gochaka chinsa inye gwika chinsa isano nemo ekara bono to gosanga amangana amange na riagende to korekana imeyense ya Kenya na boigo chinsemo au na boigo gukwanira amangana kurwa sector au sector yechemi siasa egatia yanda mange nigo gora gendere gotonyora asensemere ya YouTube wetra Ndizi TV News aso mutandao o Twitter nigo ratonyora wetra @Ndizi TV News eri otogendere gokumanya mange gokunganiria umubasoro motoereru ekara ngoko inyore muna chikoraga chinsa isano na ibere amangana mayano chikoyenyora senchira ere yo winge gendere otwari burigere dborobya heriatariane Evelyn Osero. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Ndizi TV kwa bere kubusaba na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho muri ribono ntobe togotara aseme bogani au emibogani au tobe togokora chisho chito kurwa aseme bogani onye kobwata ne mo bogani ogo na bogokora ki na bokori kagari simwese namba nerega wewe so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani ogo tokore rumba live rumbenkongu rumbembo tobese gusuka na mwentenda ko tebi asetayura manye bitebi ya aguno to tokore jeba mo jembi wayo aguno to kwanira over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi band au ekunga rumba out do hey Rumba Outdoor. Igundue siri ya kutembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu na hatimaye akatunukiwa umilele. Haleluya. Kanisa la Gospel Embassy chini ya mchungaji Murwabeli limetembea na Mungu kwa miaka 8 sasa. Tunasherehekea miaka 8. Miaka mingapi? 8 kwa jina la Yesu. Kanisa hili linawaalika mjiunge nalo tarehe 16 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 asubuhi katika uwanja wa Kisii Primary kwenye 8th anniversary na pia launch ya televisheni ya Embassy Network.
Kutakuwa na uponyaji wa kiwango cha juu na pia lunch ya kusherekea. Nataka mbarikiwe sana. Runinga ya Embassy Network, runinga ya Kikristo nambari 1 katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote. Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji, miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. If you want to know how to grow your faith, deal with demons, how to paralyze witches and build your spiritual life every day, only through Embassy Network Television, Channel 809 on Go TV and 495 on Star Times, and all free-to-air devices. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Obotumeki Bw'Echibesa nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro bali agusi korendeli tukolia lero na koletire gwikabogeka eyeremeye constituency ya Kitutu Chache South county ya Kisii Asenath mutaliro mulemi oyomo oyo okoro Obotumeki Bw'Echibesa echigo amabere erindeli okwanyanyora isiko gabu na ndakokora omubero onyarako bagokotwara chinguru erindeli anyarako bagagotweresera na gotwerera mange imeyo morobeli bobole minobonda na inche Mildred Momanyi erindeli twesemie na wesemia mange kaba mwananchi weko mwalio tusange na gotebania mange. Cleophas na kiwono ndia mono ndochega igo kore to Obotumeki Bw'Echibesa mabere mono sana na ni chimboli chigoroka na chingi ya mono ni chimboli chingi chira samabere kora ntebia ngo ngae ningo na ndege ganga itore aiga tora se sub county ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii county ward itegoro kubogeka ward kinyorone kia maliva Icengoro Cleophas Obwogi yongo koro bulemi oba sense mo kwegendereria na soko nyole ndagire okoria nindi wachagete Obotumeki Bw'Echibesa Obotumeki Bw'Echibesa chamabere na bokore bono na bergeretie myaka 5 na ndodo chambia bokoenda imboli iyo kero kunyoni Chibesa chingi asengenje mana begasokera 15 nemboli enene na begasoka no 25 na mabere na ali Chibesa chingi asengenje lita na bokoni shilingi 120 ase lita compared na ngombako ni 60 bob ase lita nemboli tebwa tibolisi boko nyumotara genda guchimutu abugo totebia ngana kyo kora mama ngana ya mabere na kyo koni gosena kyo kore bya sare bya Obichimboli anene mono ntetora ntebia kegera aseliro bali tolia gusi abantu nabakemono bakora Obotumeki Bw'Echibesa chamabere anene mono abantu abangini go bagutuga esegenchi baroboni ase nyama lakini ago gachora gutuga esegenchi ya mabere nkai kworu setie kerengere libune keiga ekwende ase gusiga igaseito megondo mono buna igaseito mariba megondo eremeke na gaiga abantu abange gotogore to buna injega ngore to mugondo oromoke sana no mugondo no ore 70 by 100 feet abutonya gutugamboli chia koni nyameri nde chikokonye chimboliro atugini chia mabera senginje chigo chiaga chire bisumu chia bera sarake chia produce amabere oranyare koni nemboli amabere yo kenyene kero kunyoni go kunyoni Chibesa chinyinge go bana kero kuri nga Chibesa chinyinge uchi ase nyama ko ni emboli yo sene siringi 1000 lakini ya mabere go kunyoni 15,000 go chigoro yo bona buno na rochinga there is an opportunity ase chimboli icho na ande ni gento kereke gani bantu batanali yani batari gukora bange igeminatinga competition yerenke yani bono nga inchina bonyora nga nje buye kana bongonyara go timbo atbando toko minana na barabu ase Obotumeki obu go sto kole kwerende toko kole kwende toko compete
ekero kwa twarete kerengererie kiga muna kwa ngereseire nga andake gukwarigiriti in terms of Chibesa chirichi okonyora kurwa se mabere yembuli ugatware kerengererie iki andake nakinga ikwarusetie ebesa yo guchaka kote kugora gose nembuli gose nakigwa koreta nakigwa chagete na ndandake ebintu nebinge biganiri aso guchaka gutuge embuli to kwa ndorete embuli onyebeke bono isiko gabu andake nguganiere bintu bune bisumu ebintu bune ebyo nakikuya aliganetie na hanenga ikwarusetie ebesa yo guchaka buna koroka no mokeiga emboli teriga sinko mono buna wakebeka sogotuga na singenche emboli kugania sake na ndeno rosi no negesumu gorosi gesumu gekebuna gekwa gorosi egekeiga gantu kere no 2 meters by 2 meters emboli emwe isani osino gweka no nibere ibona se emboli gotuga koroko mangana gesumu is not very expensive ne ndo gorosi raisi emboli konyegora no ega asiere patirende kero na nyetegete igona bekete chibesamo chigaisana ngagole emboli yabere nsaiga yetanirie manu ngachakere yemo kero na chakere yemo ikamana kubika chimanu ngagendere kurabunga chago chimultiply na katika bira kwanya na nyorre besa na golende na mental ni breed na tagete kosekero kene che kwanya njira nyorro bokongu naonia bone biasana bikwenda kero kende kwanya kuonirie yao na kero kende kwanya kwa gore breed endo tagete singe ne biasa bikona kolende lakini chimboli jirigento kere ko ngubune ngombe mu kunyegora chibesa chinyinge na nde gokonyoranga ekugani chibesa chino n'umuntu olika guchikiragira lakini emboli nabo konyiragi no gokore gas nabo kwenda ubutora mato ochunye bekere ogende gas gose otebye umuntu akalendera mategu nyingi mana boikorianga matuka 3 tenga nibune ngombe gani tichinsi yage none pick up ngombe rali matuka 3 bono gosiri tukelimo which is very expensive at the end of the day so chimboli chojo ndo chenga njibatiga sinko ngwasenza mwekoragiri tutaragendera mono ekero kwagurite gwachito kagure emboli yeye kwanye bekiriga bwasi gisumu ikwanye yaliganeti emboli ni metinyere nga ya lenge na ndake ne metinyere nga yeirite iga kamaya ko babono yabeire irabe chikobeke manwa ena agurite emboli yalenga ngemiesi 8 iga ne emboli ekere gocha amachwa yacha kubeka chimano nabonya yiranga umwaka igabana kere miesi 8 yiritanga metinya ndenga ngene ekamana konyore embego kurore ukora miesi 5 150 days yamara konyore manu bone so akabisa nabanya nemetinye no mente 5 yabetanga metinyi kyande ko bomoremereria semintu bune byo bole mino botugi lazima bomoremereria na that's long as your focus ne kerengera kiri ubwate kerenga kiri asote geteguchia igokoremereria nande kwa remain focused kwa manyanga ka no chiko ikirania so watagete obo mwango na bokoranga ina matuka mangi kurira chagete chimbolo na jikomende kana wanya lindo wa chimboli komi na bogoto wa chimbolo na 100 gani aseke kerogere egeke anda ka simboli kwa ratwalire aso mwaka emboli ne bimanu birenge kubika aso mwaka emboli na birabeke kabere kabere chingo irere metinye 5 gutwala embego ebeke ekole metinye biroma konye safu ange kabere no nyarende ko bakabere buya lakini abanya na ligiye uchigotambuka mwaka ulionde ande yabekire manu yende emboli bona yanyorire kimanu kwa twale emboli yao kwa nyirusiri ali echiro gwachire bone yao nayo kurage nayo kwakire gintu andake emboli endagira kie guchiyalia ekero yabekire manu iliye guchakira matebu na mwanya bantu ndagira niraralie ereta mabere andake emboli arona kie kuragirwa emboli okonyemente ndagire bote protein mono na ndagire boli nutritious no nyama to ya maraboni na matonara chimboli chianjete onyo desmodium onyore matanda na kariandra ochonyore matechi avocado onyore ne chenge dairy mireri chombe nero kwa nyaya ya mena ina bagonya konya sama bere na nde ya remain cover healthy ko lende na lazima to konyete ri oli byanda na nde konyetangete gwetera muri rande na bona chi vaccine chiro chi amuri na rawo chita chimboli o chi vaccinate in advance anda ke chi emboli chibono kwa ngo endagire yo kunya guchia nini emboli ne manubire ngane nyalka ne emboli beke chisale kero maite no mwanya bantu lakini asije na se chimboli chibwate tendency sana yo kubeka chisare na chiro chinkubwatire emboli nero konyole kubeka chisare nero konyoranza chinde de kubeka chisare but chimboli chisare is a common thing inawanya grokende yabike chisare lakini nda sama bere ke yabike chisare manyana mabere na ara punguira
ase ng'encho ngochore konyora amabere ari kware kwa emole manu watigari ande kwoni bono ibere chikonywa batikore nabo narasara te ase ng'encho nabo kwoni chimanu chinjo ni chibesa rero kenyora chisubeni chioka echini chibesa igo bono ekere nyorete yemo mbuya ase ng'encho amabere ngotigarara chieta ekere nyorete ibere amabere nkogenda ari batire necho chitoki chisubeni nabo kwoni kero chiri chigore na liesa chindo korobe na chigore chinchi chiaba ligori mono buya batikore nchiri kubekana ligori bune chia kienyeji omwancho murigeria aina rutogendete gutegerera kurwa soyo mte Cleophas uyoro umurimi otugete obwate tugo chimbori chikobeka mabe chigo kamwa mabere genda ko bamona intu nabo igo omwendera gutumira SMS wetera se nambiyera se screen yawo nabo igo nabo kwenda gutubwate se mitandao as Facebook na toli buna Ndizi TV, YouTube na toli buna Ndizi TV na Instagram na Twitter na gotonyora buna @Ndizi TV genda gusangamo na intu nabo gutuma maoni yawo nabo gutuma kerengera likiao kende gionsi onye neli bolio tosanga sobwamo twenderera sobwamo oyo mto Cleophas emboli ye bono ya bekire manu netagete kamwe bono bune chiwo kama chioka anda kena ki obo kama kwe chimboli chigo kolekana esenge nchoma te abantu mpale baraba gusiba tamete ngemboli ero na kioka ukora toeresera ngo mune emboli agukamo emboli kama ko emboli ngoli ko komu sengenje emboli tebwe na ng'ombe rene no cha gutinga chingoli kiango ko struggle ngo chunya kene ase kunye kamera emboli as long as ni chiu kamu konyara ntiriko bambe ngatiriko angate kamu once konyara gerbia nande ne no ko chirenda nayo chinga ko na basani ko cha kunye kama na bego tenena yakira turiko nakonye licha o mabere liba go kungusa buna ali ng'ombe to kungusa aero go finyoro bere ruwa iga mabera aite ko chie kombe ime because ekerogo okungusorra iga na baranyoro go kunyiumisa nawe he ukumata mabera soko uchige kombe tebu atiga sinko ngubune ng'ombe senje ng'ombe kage no anyore ndego charale kwa kachinda cho utanyale mboli no neba nango temere ko irwane bateyo no mwana ko bwatira magoro ukamese nje mboli sisi to manage kubwa bune ng'ombe anda ke simboli cha uno chirendete iga emboli ya monanda ke nunyale kora ko totebya nga endagera nke wango kengana na kiekulia osena ndanda kora totebya muna ankonyorole chindagera chiri chikuomi osene chindagera chiduka chiri buno konyore ng'ombe kwe guyale tamabere emboli randa ke ngwa gwere ndagera bune yikora toerera ngake aso obo kwede obo manyona bintu binatemire gukora nara kore gotema ndrenga yero bia endagera ingondi kunyakana chimboli chimane chele ndagera dry naliye ko produce ya macha mange na ndana lichiko nyora chiko menchiko bana afiengia na kieko arabanya chimboli chire mansa ye osichire bokamba ali ase asare dry gonya chinorete na chiko bachinene seita gonya bomboli boro bokoboke na ndonya bole tasingi ndagira chiko liere maji amata chiko fresh mboli ngoye konya kane bwentoro si silage osebo nyansi boli bo hey ogonya boli dry kieko era yali endagire nyingira ndanyo macha mange yatwara mabere na ndonye ne echenge nere konya esingi nere balanced in terms of protein vitamins and fiber yanya konya in digestion na sokorosia mabere ikobono ndi konyakane mboli keronye tugete nyendagire dry Nichiga chimboli chinsacha lietandre chikorokwa chigore chiro chona kianda kyare mboli nabe konyore ya nyorire gore eronga yugo chikwanyire gusena kibuli ndibwa yo kubakwa to bata bali mibande na konyora umulimi naro koligie gore so nyo twatende to kuna ini breeding mboli te bone tie twale ebe ya mwabo gusene ngina so nyo chira sok chi offspring chire chitalingi chitali standard ikobono ikore na konyora mulimi onde nere ko Rwanda nere utagetagore achigotukana bako moneri gosego yasinyire mulimi tatogeti ibone ko benyama ogonyikini yabenene nande ko bere nene ro instams ya wiche kenyeji yabenyama nanda andake buna kwara koliro butugyo bwe chimboli chu kamwa kwanya ku mate kero kore process yegosekero kunya kuchirinda nkonya gutwara urubumanyi andake kwanya konyorunde nero taete atuge munayo gutuga gose kwanya komento nda nera atuge konyorore bo mo igora kini gusiga iga abantu baita na bakongo bare gento kiri batara nara mbali ko
mbali koga ni kujihusisha na kiro kimono yote hao ndio wote mavera gutioka ndote na ndite no nyata kunyaria na konyara yote ya gutioka na nduma kubuli nkara kiaro no kumindi rende ajite konya manyango tiokale kama itie kara patrinda abantu baito no bale conservative to conservative yani bale highly conservative bali koga ni kujihusisha ni ndo kereke ni asikere pati abantu bachakire guchanuka abandi ngocha bale na rara somiri